Capitulum 11, Corpus humanum. Lectio grammatica. Declinatio tertia. AB. Masculinum et femininum. Vocabula masculina: pastor, mercator, clamor, timor, color, aer, venter, leo, pulmo, homo, pes, sanguis, panis, collis, piscis, mons, dens, cetera. Vocabula feminina: ovis, vallis, avis, auris, nubes, frons, arbor, vox, praepositio, declinatio, cetera. C. Neutrum. Vocabula neutra: flumen, os, crus, corpus, pectus, iecur, caput, cor. Viscera, pluralis: mare, animal, cetera, pluralis a, accusativus, idem nominativus. Corpus et flumen declinantur hoc modo: singularis, pluralis, singularis, pluralis. Nominativus: corpus, corpora, flumen, flumina. Accusativus: corpus, corpora, flumen, flumina. Genitivus: corporis, corporum, fluminis, fluminum. Dativus: corpori, corporibus, flumini, fluminibus. Ablativus: corpore, corporibus, flumine, fluminibus. Ut corpus declinantur pectus, oris, os, oris, crus, cruris, iecur, oris, cor, cordis, caput, itis, pluralis, viscera, um. Mare et animal hoc modo declinantur: singularis, pluralis, singularis, pluralis. Nominativus: mare, maria, animal, animalia. Accusativus: mare, maria, animal, animalia. Genitivus: maris, marium, animalis, animalium. Dativus: mari, maribus, animali, animalibus. Ablativus: mari, maribus, animali, animalibus. Accusativus cum infinitivo. Iulia dormit. Syra Iuliam dormire videt. Syra: Iulia dormit. Syra Iuliam dormire dicit. Iuliam dormire est accusativus cum infinitivo. Accusativus cum infinitivo ponitur apud multa verba. Primum, videre, audire, sentire. Puer medicus adesse videt. Pueri Iuliam canere audiunt. Medicus puerum spirare sentit. Secundum, iubere. Dominus servum discedere iubet. Tertium, dicere. Quintus pedem dolere dicit. Quartum, putare. Syra Quintum mortuum esse putat. Quintum gaudere. Aemilia filium vivere gaudet. Sextum necesse esse. Puerum dormire necesse est.